Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak tun rui neihlamei thuanriu ta re. Asai August tarik 29 kum 2025. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nsam da khou. Imphal, August tarik 28. Manipur tuang political parties khatni social organisation nunc rui controversial People's Union for Civil Liberties report ruc khou FIR swlou gay kan the. Manipur tuang political party karan liangmei akhat swna bammei Manipur People's Party rui FIR Imphal Police Station khou Wednesday nungc tei rui Delhi based PUCL ruc khou file swlou kan the. MPP tuang complaint khou tei PUCL report hei nchumh mak ge. Community akhatna biak liangna kasiamhmei de khatni kandihmei guay mak khou Meitei community ta zaylalou khang swmei report de twna sa kan e. MPP rui Jiribam khou Kuki-Zo militants rui meipui ganvthumh khatni alau ganvthumh ta saluai kanmei lam khou thu PUCL rui report khou kazauhlou mak ge twna complaint khou tei pian makmei ndauh kan e. Republican Party of India Manipur State Unit rui ni PUCL report ruc khou FIR Imphal Police khou file swlou muay kan e. RPI tuang complaint khou tei Manipur khou chuzaenghmei guang dat khang sw bammei ti hei mi tuang report rui latlu tiipat dat khang swlou e. Report khou tei Meiteis ta Manipur tuang latlu khou Kuki-Zo ta attack swmei khang hylou e twna sa kan e. Report khou tei Meitei nchamna kanei Linthoi Nganbi Hijam khatni Phijam Hemajit Singh ta saluai kanmei lam khou hylou kan mak ge twna complaint khou tei hy kan e. Social group People's Alliance for Peace and Progressive Manipur tuang President Mailambam Body Meitei rui ni PUCL ruc khou FIR file swlou muay kan e. PUCL report khou tei Kuki-Zo faction rui narco terrorism activities taanc pat bammei lam khou report khou kazauh mak ge twna complaint khou tei hy kan e. Report khou tei Kuki-Zo militants rui forest offices khatni government properties sw kasi kanmei lam khou kazauh mak ge twna ni pian makmei lat bam hylou kan e. Imphal, August tarik 28. Directorate of Health Services, Government of Manipur tuang cham theilayna tat kanmei khwang 24 lungc khou dengue case kathanc 12 confirm sw kan the twna tithay kan e. Dengue case 12 nphang dat kanmei khou tei rui August bu khou case 340 nphang tang kan the. August tarik 28 Thursday khou case kathanc nphang gay kanmei tei Imphal West khou rui chanei e, Imphal East khou rui kathumh khatni Ukhrul le Bishnupur district khou khat khat nphang kan e. Kum 2025 kahouh rap khou rui dengue case report swmei hei kasing 447 tang the. Mi lungc khou tei dengue ravpuat khou rui Bishnupur district khou ganv khat thu thei kan tuang e. Imphal, August tarik 28. Congress rui August tarik 28 khou rally tatkeina Manipur Assembly election hei katumhmei lungc khou tatkeilou khang demand sw kan the. Election tatkei datna government kathanc kasiamh dat nimei rui Manipur tuang latlu hei chuzaenghmei guang dat khang di the twna sa kan e. Vote Chor, Gadi Chor twmei title bang khou state level rally Imphal khou tatkei kanmei khou tei party MP khatni AICC Manipur in-charge Saptagiri Shankar Uglaka rui Manipur tuang mansei guay rui kaniw tuang government kathanc kadah datmei hei kaniw tuang right se twna sa kan e. Rally khou tei Congress leader nunc rui kaniw tuang demand hei mpeyna simple swmei de, mi kiu thu Manipur khou election kathanc tatkei datna mansei guay rui Manipur tuang latlu chuzaenghmei phungc guang dat nimei government kathanc hei kadah datmei hei e twna sa kan e. Manipur khou chuzaenghmei makna solution nai ngam mak ge. Congress rui Manipurmei guay khang dingna chuzaenghmei khatni chana puna swmei lulungc tei phungc guang dat khang ding bam e twna rally khou tei sa kan e. AICC Manipur in-charge Saptagiri Shankar Uglaka rui Manipur Assembly khou seat 60 naimei lungc khou BJP khatni katuang allies rui seat 55 sin bam e tiki state khou President's Rule hei February bu khou tei rui louna bam bam e twna sa kan e. Tamenglong, August tarik 28. District AIDS Prevention Control Unit rui langna August tarik 28 kum 2025 khou district level quiz competition HIV or AIDS and STI lam khou CMO conference hall Tamenglong headquarter khou tatkei kan the. District level quiz competition khou tei Trinity Public School tuang team rui first prize la kan e. Kumna Jawaharlal Navodaya Vidyalaya le Kendriya Vidyalaya rui second khatni third prize la kan e. Asai district level quiz competition first la kanmei school rui state level quiz competition khou kazauh tat puni. Quiz competition khou tei school padeih rui kazauhlou kan e. Competition khou tei team akhat khou nchamna kanei kanei kan e. Mi khou tei TPS khou rui team padeih, JNV khou rui team kathumh, EMRS khou rui team padeih kumna V khou rui team kanei twna tatkei kan tuang e. First la kanmei tei Isha Gupta le Buana Panmei tuang TPS team rui la kan tuang e. Kanei rui state level quiz competition khou Tamenglong ta represent swna kazauh tat puni. Imphal, August tarik 28. Manipur Governor Ajay Kumar Bhalla rui August tarik 28 Thursday khou Health Department official nunc le high level meeting Raj Bhavan khou tatkei kanmei khou health care delivery mechanism lam kaphian kan the. Meeting khou tei Governor Ajay Kumar rui government tuang health care schemes guay hei communities kakhou khaklakmei tuang makna nthuihna implement swlou khang tithay kan e. Raj Bhavan khou rui statement tiipat kanmei khou healthcare service hei nzangc khatni chingmei nunc khang nchamcna quality medical facilities tiilou khang Governor rui kadilou kan e twna tithay kan e. Governor rui Health Department khou nthukmei steps nthauna community guay rui quality healthcare hei laatow ngam khang tithay kan e. Healthcare officials guay rui outreach mechanism hei tiitan thau khang, infrastructure nunc tigay mbu thau khang khatni healthcare scheme guay nthanna taanc pat khang sa kan e. Meeting khou tei State Health Mission Society rui Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana implement sw bammei tuang details presentation lianlou kan e. Manipur tuang latlu rui healthcare facilities nthuihna tingam makna bammei lungc khou Governor rui kaganv chana lung gutlou bammei hei rui healthcare service khou kalaihmei tei nai puni the twna lwmgaymei naina bam e. Tamenglong Football League August tarik 28 result. WP Football Club rui Duithaluang Football Club ta goal 3-1 khou ngamlou kan the. Tamenglong tingnai luan. Pukphabu tarik 29 kum 2025. Lauthuan tingrey nai e, kalaan muang nai e, tingzin zingbangc tingrey nai e. Pukphabu tarik 30 kum 2025. Lauthuan kalaan tingzin zingbangc tingrey nai e. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak twn rui kanganv makna thuanc ku e. Asai khang thu cham hei khou rui nganvlou the. Nthuan lauthuan khwang 10:30 keimei ganv rui king nchamh dalou khou thuanc ku the.